ku utalo munene wa amanyiwa uendee na usyoka masukuluni kwa tamu wa katatu. Munini wa ngavana kauntini ya Masaku Francis Mwangangi niwakulya athukumi muviani wa ukui methiwe Metho muno kavindani ka meukua amanyiwa isioni kivathukanyo. Mwangangi aneena kavinda ka misa ya kumumaasya Mututia Fr Michael Musemi ila yatwaiwa kanisani wa Our Lady Cathedral musini wa Masaku. Daniel Mwangala ni wakutuvingu ya vilingi wa mauvo na ilivote. Mwangangi nanena itina wa misa ya kumumaasya Mututia Fr Michael Musemi ila yatongoiwa ni Bishop Norman Kingo kanisani wa Our Lady of Lords Cathedral niwakulya ivindani amanyiwa uendee na usyoka kuma misini na kuthi masukuluni athukumi ukui mati emeo ya Leluni na kwikithikana ciana ni ciacoviwa na mbanga no sepso ina sikana ne ibinda ya ubingwa masukulu maito na ndia siate ibingwa skulu sito pe maundu maname uthikwikeka kindu chambe andu membe maithi nangale cia abiria kwa wingi nikuli Mateleva maito tembwe te angalivu muno te sobe mathao masiana situ mandu ala tekwite ivindani thi kwina wingi wa andu ala membe maithi kondo na kondo inki niwakulya ongami mama skulu ondu mwana ene maskulu kunenga si mwana wa kuiva visi vandu vautuma ciana visi kila ivinda ndambula kana ene isioni kivathukanyo maendee na ukunika muno ni ukwati pai mundu utekwe wondo uchumi wondo mubuko we muthei kwina maima kila mundu ena thina wa mbesa kou ningukulya school management ma principal maito meukua na asyai nondo ivindani twathie vinda ya mitiani na tikatwika tithitambe yokwa ingi ciana ciume skulu tambe yosiona siku isiokete misi cia umamisi ingi ciendete skulu wethe akendo chu katika county yetu no kamba witu masomo ni mainde nondo ivindani yukana kaimbwe kaya it is very delicate na ivinda yute yeso theri kaba ingi kwa ningukulya muno wanamwasi imekase make sure ciana ci skulu by kuiva mbesa lakini na mo alimo maito methukezia na ndikulya CDF nikulye alama nenga na bursaries ibindani makase koko nondo ibinda paita mungene tamwa metiani na tianda ciana skulu te yo ciandanza wingi ndathingirira vata wa kusuvia mawithiluko kwa kwanzia ya kuvanda miti nikienda kukitana na walio kuanzeve ula uendee na ukusi wa isioni kivathukanyo vanthi ya Kenya nondo itabingwa na tebingwa twendete musimu wa mbua asia ino membwa me champion ma environment ukethia ciana meuvanda miti skulu na meuma ni current asia makavande mesimusi nikana tukitana na effects ya climate change. Daniel Mwangala, Mutongwe TV, kumuva kanisani wa Cathedral katikati wa musie wa Masaku.